Amchaini chikon mikon jwngjalno twiwi pha salo amchaini kisachwk lukurokni kitingmao Ambasani MLA Porimol Debbarma borokni yago kisachwk BJP ni adongrok butok khlaijakmani koksilchamung. Abo hai kheno police ni yago kisachwk kamini lukurok butok khlaijakmani koksilchamung. CPIM ni ex MLA Prashanto Debbarma ni twidulmung bai khlaijakha o patimung hwnwi koksilchamung tisaka MLA Porimol Debbarma. Paithago mungsa lama kwrwi wngwi lathi charge khlaimani logi logi pekhak rwjakha kwbangma tear gas. Patimungno twiwi tabukbo tungphla laijak Ambasani Salima amchaio. Swkango sak baithangni kheto o pukhiri kaisa khurmani Ambasa amchaini MLA Porimol Debbarma. Bini o pukhiri khurmani yagulo pukhiri sakani kisachwk lukurokni khetoni twi line manya wngmani koksilchamung. O patimungno twiwino pha salo CPIM ni ex MLA Prashanto Debbarma tei swkangni village committee ni vice chairman ni twidulmung bai amchaini kisachwk lukurok lama kasulaimani koktwma. Phiyaba paithago MLA Porimol Debbarma ni nogo thangwi MLA Porimol Debbarma ni nokno gerep laikha bini mungwi koksilchamung tubunai o lukurok. Borokni yago khorokba khorokdok BJP ni adongrok butok khlaijakmani koksilchamung. CPIM ni ex MLA Prashanto Debbarma ni twidulmung bai khlaijakha o patimung hwnwi koksilchamung tisakha MLA Porimol Debbarma. Tini phungo oro CPM ni leader, ex MLA Prashanto Debbarma, tai oroni ex village committee ni ex vice chairman, borok duijon ni uskani oi oro ani nogo borok akromon khlaina bagwi abo hai ekta porikolpona borokni onek din swkang. Tini borok lama block khlaioi, lama block khlaioi borok aro tini borok burui cherai tubuoi ani nogo akromon khlaina bagwi borokni abo hai ekta dirgho din ni borok ekta porikolpona tongmani. Er moddhe tini ani tinta mondol ni bibhinno leader rokno hwnwi ang kaisa meeting khlainani hwnwi ang meeting khlai tongmani somoio borok lama jokhon block khlainani thangkha, thamar pore chini je karjokorta rok kisa thangkha, thangwi tamoni bagwi lama block khlai borokno swngnani hinwi thangkha. Borok lama block khlainani hinwi borokno tamoni bagwi lama block khlai hinwi swngnani thangtani borokno kuno kok ya lam ya borokni upre akromon khlaikha, bukha. Pach soi jon chini somorthok rok kwlai hospital o thangkha, bokhorok rok phatekha, yak rok dukhu mankha, abo hai khlai borok injure khlai. Abo borokni onek din swkang simi no o porikolpona tongmani, karon ero ekmatro BJP ni wngwi ang kam khai tongo. O para o ang BJP khai tongmani bagwi borokni party no borok kuno kichu khlai liya, abo hai ekta obosthai borok bekai dak lai tongkha. Aboni bagwi tini borok CPM ni borok rok abo hai khlai pre-plan khlaiwi ani upre akromon khlaina bagwi borok planning nakha. Aboni pore abono bibhinno rokom bhabe bibhinno issue tubuwi Tripura mothani sentiment tubuwi Tripura ni mothani borok rokno bo oro involve khlaikha. Abo ekmatro ex MLA bai ex vice chairman ni prochonai tini ei ghotona wngmani. Ang abo tibro bhabe ang tibro bhasai ang ninda khlaio. Bukur ni bepar twi wngkha, aro ani jut jaga tongo, jut jaga o abo bo abo haino ghotona. Borok ero ang BJP, jokhon ang BJP o join khlaimani pore, aro CPM ni ekchetia somorthok, ekchetia somorthok ni bagwi borok ani kheto o mai bornani bagwi bo kamla borok rihoya, mai ranai phano borok kamla riya, borok kuria jari khlai rikha. Ani nogo kono kam khlai maglak. Ang Khasia Punji, Mendi, bibhinno jagani hakchal hakchalni borok tubuwi, gari bai borok tubuwi ang ani krishi kam ang khlaikha. Khlaimani pore tai abo khlainani sombhob liya. Emni se sromik ni obab tabuk. Aboni bagwi ang ani je maini kheto joto ang pukur khurkha. Pukur khurmani karone yang jara ani pukurni jara upstream o jara tongnairok, boni aro twi jomekha. Aro duita drain tongo. O je jomi tongmani yang parani bwkhak kaisa drain tongo, pakka drain. Pochim phajing bo drain tongo. Pochim phajing kacha drain, pochim phajing ni kacha drain borok joto muthuboi. Abono borok kheto extension khlaikha, khet khlaikha. Kintu yango pub phaiching je main road, Kamalpur Ambassa road ni loge je pakka drain tongmani, o pakka drain twi aro lama kisa khlai rikha khai or twi lai thango. Kintu borok abo khlaiya, borokni demand khai ani pukur swbaioi, ani pukur twi se borokni khetoni twi rwna nangnai. Boni abo hai demand. Hakai ang sakha abo ani kheto, ani jut jaga, ang rwphi maya abo. Sorkari jaga tongo, sorkari nala tongo, sorkari pakka drain tongo, sorkari pakka drain twi nala khlai rikha nang thango. Ang ani kheto twi ang twi rwphi maya. Borokni demand ani kheto twi borokni twi ma rihonai. Haikhe abo ang sombhob ya, abo ani pukur khlainai, nok khlainai, onek kisu khlainai, abo ani jaga ang tamo khlainai khlaiya, abo ani bepar. Aro emon jodi kok tongkha khai, je aro age previous jodi kono drain tongkha khai, previous drain no ang bondo khlai jodi ang pukur khurkha khai, aro ekta kok tongo, kintu aro age kono previous kono drain kwrwi. Jeta ayangni sakani twi khama thanani moto abai kono drain kwrwi, kheto twi as it is twi laio. Drain kwrwi. Kintu drain khai jeta permanent drain, ekta pakka, ei Kamalpur Ambassa road ni loge kaisa pakka drain tongo. Ta kisa kacha drain tongmani borok abo muthubai, borok abo jaga boni paddy land khlaikha borok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dhalai hangkorni SP Kishore Debbarmani twidulmung bai Ambassa SDPO no khobwi kwbangkuk police tei TSR. Paithago mungsa lama kwrwi wngwi lathi charge khlaimani logi logi pekhak rwjakha kwbangma tear gas. Obo bai police bai butok khlaijagwi kamini kisaswk lukurok sago dukhu manmani koktwma. Obo hai kheno kamini kisaswk bike tei scooty rokbo swbai sukrub khlaijakmani kok silchamung. Kita phuru oro nangkha, ani nok subaikha, nukung pakha, nogo hamla khlaikha. Porimol Debbarma abo kunu tongmung diba? Naidi o ani nukhung rok. Jagani kok salainani hinna wngkha mase kunu oro BJP CPM kwrwi. Bose hamla khlaio nogo gunda tubui. Chwng oro phai tongo tabuk oro o chwng bo twi. Chwng kheto mai bai maya, oborok ni se chwng kunu party pataiya. Chwng party bo khlaiya, kota bo khlaiya. Oboni bagwi simi se chwng oro bwsa phaio. Obo suno, gila ma, kuchu, bono bono hadi. Bo simi da man. Chini kheto twi thangya, chwng mairok boroi maya, oboni bagwi chwng sura hani bagwi chwng pal baksa chwng kok wngwi chwng lama kasonani kok tisalai ongkhormani jagao Porimol Debbarma MLA bo wansana hawa kono chini uporo omtwi khlai attack khaikha. Abo kuno politics ya, kuno politics ya chwng. Chwng kuno politics ya. Politics hwnkha hwnkhe chwng bo hai bulainan toklainan hwnkha hwnkhe chwng ongkhor phuru o chwng bo chini yago latharok twiwi ongkhor kamo. Chwng kuno oboni bagwi hino ongkhor mani ya, oboni bagwi no chwng belai khlai bujak kha borok bai. Chwng borokno kuno kichu bo khlai manliya. Chini borokno kwbangma dukhu mankha, nok rok khitarjak kha. Borok bo bujak kha kwbangma no, ahoto rok wngjak kwbangma tongo, yaktuk rok phatejak rok tongo. Tamo kha gotona sala kisa. Gotona khai tini oro politics ni kunu obo reason se kwrwi aro. Tamo hwnkha khai chwng oro chini para ni BJP MLA Porimol Debbarma bo kheto ban kheto ni kha. Hwnkhe para ni borok rok kheto khai maya wng tongkha twi lomoi. Hwnkhe bono bare bare thang sai kha bo kunu oboni bebosta khai riya. Bebosta khai riya ni pore khai bibinno jaga o office rogo application rijak kha. Application rimani pore bo chini upore kunu kichu boni bebosta khlai maya borok. Hwnkhe chwng para ni borok rok to chaya tong maya bwle. Hwnkhe miya o meeting lai kha, para ni borok salai kha, tarpore hwnkhe khai oro chwng phunuknai chini Kamalpur sub division ni jara gari rok lai tongmani phunuknai je naidi chwng ba bo obostha o tong. Abo phunuknai hinwi chwng oro lama kasumani. Bo phung 5ta ni simi no bini nogo mafia twi tonwi rwphaikha. Hwnkhe oro kasuma pore hwnkha khe no chini yago to kunu ostro kwrwi. Borok already ostro twi phaijak Porimol, already bo mafia rok no nahajak bini nogo. Hwnkha khe chwng saka je norok tamni bagwi oro phai. Norok bujiga di, chwng je tamni bagwi aro tini lama kasulaikha, norok kisa buji di, mani borok chini kok se bujiya, borok chini upore hamla khlaikha. Hamla khlaimani pore hwnkha khe iko bongni yago da, kudal, beer bottle rok, it chakka rok twi phaio borok. Hwnkhe bujak kha, chini oro koyekjon bura buri chwrai khwnai bujak baikha. Chini nokni bit boundary swbai kwlangkha, ganti nok bokhok bai kwlangkha, manwi khwnwi swbai kwlang baikha, ani amani upore hamla wngkha. Gari swbai kwlangjak kha. Phiyaba amchaini chikonsa jwngjalno twiwi lama kasulaimani patimungno paithago thangwi sogwikha party o. Tabuk jora police ni bwkhaktwibo manyakho kaisa phirokmung. Phiyaba buini chukili soyani bagwi haino hai jwngjalo kwchanani nangkha Tiprasa bai Tiprasa. Nahari busu twi thuk aro. Chwng cha ki mai boi mano. Asa twi kuthuba. Chini bohok tongna bole chwng cha nangnai, mai boi cha nangnai. Bo tabuk chini Porimol Debbarma 47 kendroni candidate MLA, bo bini pugo theka, chwng bini bagwi prai 13 poribar, 14 poribar chwng mai bai maya tang tabuk. Obono apni song ang swngnai, oboni bagwi tamo khlai mano apni song, surakha bo apni dok song, TV tihedi di, bobo nukthung, chwng jonoprotinidhi bo nukthung, joto borok para borok nukthung. Obono ang apni song ani abidon koimung. যে আমরা আজকে এই ক্ষেত নিয়ে তাইনে আমরা 2-1 ঘন্টা লাগে আমরা রাস্তা অবরোধ করছিলাম পরিমল দেববর্মার নামে। তাইনে সকাল থেকে, সকাল 5টা থেকে তাইনে পার্টি নিয়ে, পার্টির লোক নিয়ে এসেরা এখানে হাজির। আমরা এখানে কোনো পার্টির লোক, আমরা কোনো কানেকশন নাই। তাইনে পার্টি নিয়ে আমরারে এই হামলা করছে আমরার উপরে। আমরার বাড়ি ঘর ভাঙচুর করা হয়েছে, গাড়ি ভাঙা হয়েছে, আমার মার উপরে হামলা করা হয়েছে, আরো কয়েকজন মহিলা আছে, মেয়ে আছে, বয়স্ক লোক আছে, তাইনের উপরে হামলা করছে। এখানে পার্টির লগে কোনো যোগাযোগ নাই, কোনো কানেকশন নাই। তাইনে পার্টি নিয়ে এখানে হাজির পরিমল দেববর্মা, বিজেপির এমএলএ। বিজেপি মাফিয়ারা এ দেখেন। হুকুম দিয়েই তো মানুষ এই বড় বড় ইট দিয়া দিল মাইরা কত মহিলা দেখেন, আক্রমণ করা হইছে। ছাড়বো না আমরা। কোনো প্রতিশ্রুতি দিছে না। কত এসডিএম, ডিএম, কত কিছু আই গেছে, এখন পর্যন্ত আমরা কোনো একটা প্রতিশ্রুতি দিয়ে যেতে পারছে না। কইছে দেখমু কয়েকদিন পর হইব, ইটা হইব, ইটা হইব, ইটা না। Kok silchamung tei phiroklai kok silchamungo belaino tungphlajak Salimani Maharani amchai. Bureau Report, Chini Khorang.